Aruba por bira un hub pa facilita e gas di LNG, un facilidad cu lo por unicamente por sirbi Aruba, sino tambe otro nacion bisiña. Ta usa LNG, esta gas natural den estado likido, principalmente pa transporta e tipo di gas aki pa diferente mercado. Gabinete a bolbe duna su forma di gas. Shell a caba di conferencia di Europe Meets Americas a mustra interes den desaroyo aki. Aruba no kier ta un hub unicamente pa vuelo di KLM of pa producto di Europa pa Sur America of viceversa. Ta studiando tambe e factibilidad di un facilidad di LNG akinan. Prome Minister a topa ehecutivo di Shell na Hulanda y, no obstante perspectiva, Prome Minister Eman ainda ta cauteloso. E bishita na Hulanda a sirbi Prome Minister pa update informacion relaciona cu e posibilidad pa un facilidad di gas natural na Aruba. Durante Europe Meets Americas nos a firma un Memorandum of Understanding cu Shell pa mira e posibilidad di instala, establece na Aruba un transshipment y un hub pa locual ta trata e provision di LNG tanto pa Aruba su mes necesidad, pero tambe pa e region Caribense. E posibilidad ta existi cu na Aruba nos por tin un establecimento caminda cu lo tin un gran cantidad di LNG, sea di un tankero cu ta mara na e pier na Valero y of un tanki ariba tera. E estudio ta mirando e posibilidad y alternativa ainda y e supply aki, e cantidad cu nos lo tin no unicamente pa Aruba, pero lo sirbi tambe pa abastece otro isla den Caribe. Siendo Aruba un hub pa gas LNG, e uso di e producto aki riba nos propio mercado lo significa ademas un reduccion di produccion di energia y di forma limpi. LNG ta baha e prijs di cual bo mester paga pa fuel oil pa produci energia y ta hopi mas limpi tambe, pasobra ta un tipo di gas cu ta hasi cu emision di CO2 ora bo ta produci coriente lo baha considerablemente. Ta un bon energia alternativa pa locual ta trata emision di CO2. E prijs di LNG ta mas abou cu fuel oil, combustibel cu ta usa den produccion di awa y coriente, y consecuentemente por hiba na mas reduccion di tarifa di utilidad den futuro. Pero ta tuma tempo pa analisa tur detaye di factibilidad. Pero e hecho cu nos tin Gasunie envolvi, nos tin Anthony Veder cu probablemente lo haci e transporte di LNG den region si e proyecto aki wordo realisa, y hunto cu Shell, ta institutonan, empresanan hopi hopi grandi cu hopi experticio y ta mustra e seriedad cu cual ta mira e factibilidad y e posibilidad di un establecimento asina na Aruba. Un desaroyo asina por tin impacto economico positivo pa Aruba, ora tin reduccion di tarifa di awa y coriente y adicional actividad den sector laboral. Shell tin interes y a haci un esfuerso preliminar. Asina mes, e Prome Minister ta cauteloso, no obstante e estudio preliminar aki. Pa december, nos ta bay manda nos un contract, un concepto di un contract, y e concepto di contract aki nos expertonan lo tin cu repasa pa na januari, februari mira si nos por firma e acuerdo aki, y den acuerdo lo skirbi tambe den ki periodo eventualmente e hub aki lo por wordo realisa na Aruba. Si nos logra, e ta un otro proyecto hopi importante pa Aruba, pero ta un proyecto hopi di estudio preliminar ainda y nos tin cu mira si en berdad ta realidad, pero nos ta contento cu e empresanan cu ta envolvi ta di un taya hopi hopi grandi y di un conocimento hopi hopi grandi tambe. Giovanni Muller, Noticia Anochi.